En fyrir skömmu fékk sendiherra Bandaríkjanna hér á landi bréf þar sem honum var tilkynnt að forseti Íslands ætlaði að sæma hann heiðursmerki hinnar íslensku fálkaorðu. Nokkrum mínútum áður en sendiherran kom til Bessastaða til að veita orðunni viðtöku var honum tilkynnt í símtali frá skrifstofu forseta að forsetin muni ekki sæma hann orðunni og engin skýring gefin. Þóra Tómasdóttir tekur nú við. Karol van Wurst sendi herra Bandaríkjanna hér á landi líkur senn störfum og eins og hefð er fyrir óskaði hún eftir kveðjufundi með forseta landsins Ólafi Ragnari Grímssyni. Skömmu síðar barst bandaríska sendiráðinu bréf frá utanríkisráðuneytinu þess efnis að forseti Íslands hygðist sæma Karol heiðursmerki hinnar íslensku fálkaorðu. Sendiherran má hins vegar ekki þiggja slíka orðu án samþykkis frá sérstakri protokoll skrifstofu sendiráða í Washington og þangað send fyrir spurn og heimildin fæst og sendiherra hjónin eru boðuð að Bessastöðum á kveðjufund síðastliðin föstudag. Þegar sendiherra hjónin voru í þann mund að beygja inn afleggjaran að Bessastöðum fékk sendiherran símtal frá forsetaskrifstofunni þar sem henn er tjáð að forsetin muni ekki sæma hana orðunni. Engin skýring var gefin á því, en hjónin væru þó velkomin á Bessastaði. Kastljós hefur heimildir fyrir því að sendiherran hafi verið afar ósátt vegna þessarar uppakomu, en mætti þó enga síður á fundin. Kastljós hefur einnig heimildir fyrir því að sendiherran hafi túlkað orð forsetans þetta kvöld þannig að orðuna fengju aðeins þeir sem hennar væru verðir. Sérstök orðunefnd tekur við tilnefningum og fjallar orðveitingar, en í henni sitja 5 fulltrúar. Þeir fulltrúar sem Kastljós ræddi við í dag vildu ekki tjá sig málið en að sögn Örnólf Þórssonar forseta ritara fjallaði nefndin aldrei mál bandaríska sendiherrans. Samkvæmt upplýsingum frá forseta skrifstofu gilda fyrst og fremst gagnkvæmisvenjur orðuveitingar til sendiherra. Fyrst og fremst er það venja gagnvart Norðurlöndum, Þýskalandi og stundum Frakklandi. Á síðustu áratugum hafa 3 sendiherrar Bandaríkjanna hlotið fálkaorðuna. Forsetinn vildi ekki veita viðtal vegna málsins en í tilkynningu frá skrifstofu embættisins segir að þau leiðu mistök voru gerð í aðdraganda brottfarar fráfarandi sendiherra Bandaríkjanna á Íslandi að orðuritari Örnólfur Thorsson sendi erindi til protokollstjóra utanríkisráðuneytisins að ákveðið hafi verið að sæma Karol von Wurst sendiherra heiðursmerki hinnar íslensku fálkaorðu án þess þó að formlega hafi verið gengið frá ákvörðuninni. Þá segir jafnframt að forseti Íslands hafi beðið sendiherran afsökunar á þessum mistökum.